Beth yw eich cynlluniau chi ar benwythnos y 15fed o Hydref? Pam? Achos mae her ffilm fer yn ôl. Dyma gystadleuaeth 48 awr i greu ffilm fer sy'n dychwelyd am y trydydd tro. Felly dewch i greu ffilm fer gan rannu eich sgiliau creadigol o gysur eich cartref. Gallwch gymryd rhan yn y gystadleuaeth fel unigolyn neu'n rhan o dîm. Unwaith eto, fe bydd gwobr ariannol o 1,000 o bunnoedd i'r enillydd. Ac mae'n gyfle gwych i greu enw eich hunan a chael adnabyddiaeth am eich talent. Mae'r brief yn syml. Fe gewch thema gandom ac fe fydd angen cynhyrchu ffilm fer reiddiol o fewn 48 awr. Yna bydd eich ffilmiau yn ymddangos yn fyw ar wefan her ffilm fer, lle mae'r cyhoedd yn pleidleisio am eu hoff ffilmau. A falle byddwn nhw'n dylanwadu ar farn y beirniad hefyd. Unwaith yn rhagor, fe fydd arbenigwyr y maes yn ymuno ni trwy gydl yr her. Swnio'n dda? Ewch i'r wefan i weld pwy yw'r beirniad y tro hwn ac i ddarganfod mwy am yr her. Her ffilm fer.Cymru. Welwch chi'n fuan.